Bonjour, c'est Christelle de Cut It Out Design. Aujourd'hui, avec l'approche de la fête des mères, je vais vous montrer comment insérer un prénom dans une tige de rose. La première chose que je vais faire, c'est aller sur mes images. Donc, j'ai déjà fait une recherche avec rose. J'ai filtré par les images gratuites puisque je n'ai pas l'abonnement. Je vais sélectionner celle-ci et celle-ci que je vais modifier une fois que je les ai ajoutées à la toile. Vous voyez que cette rose a plusieurs calques, donc je vais la dégrouper. Là, je vais supprimer le calque en plus qui est ici, qui ne m'est pas nécessaire. Donc je le supprime. Ensuite, celle-ci, je vais aller sur contour. Je vais enlever la feuille de côté qui va nous déranger pour insérer le prénom. Et puis celle-là, je vais agrandir la tige. Je vais agrandir ma rose un petit peu aussi. Et je vais mettre par là. Maintenant, ce que vous pouvez faire aussi, si vous voulez une tige droite, c'est prendre une forme, prendre un carré. Vous allez enlever les proportions. Et puis, vous allez faire une tige de la taille que vous souhaitez. Donc, je vais vous montrer avec les deux options. Vous choisissez votre largeur pour la tige. Pour celle-ci, je vais vous montrer les deux exemples en même temps puisque c'est le même principe. Je vais enlever les contours. J'aime pas du tout les petits traits là, donc je vais les enlever, la tige du bas, et je vais garder juste ma rose comme celle-ci. J'aimerais bien aussi qu'en bas, ce soit un petit peu arrondi. Donc, avant tout, ce que je vais faire, c'est que je vais prendre cette forme-là et je vais faire la largeur de 0,5, qui est la largeur de mon rectangle ici. Je vais le descendre ici. Je sélectionne les deux, j'aligne horizontalement. Et là, vous voyez que la tige a un petit rond. Donc, je sélectionne et je fais associer, souder. Ensuite, je prends mon texte et je tape mon prénom. Donc, je vais mettre Christelle. J'ai envie d'utiliser une police d'écriture qui est en attaché. Donc, je vais aller sous mes écritures. Je vais aller dans mes filtres. Je vais prendre gratuit. Et je vais chercher une police d'écriture qui me plaît. Dans les écritures Cricut, je ne trouve pas ce qu'il me faut, donc je supprime mes filtres et je vais aller dans le système et je vais prendre une écriture que j'ai téléchargée quelque part ou que j'ai sur mon ordinateur. Alors, je vais utiliser celle-ci qui devrait marcher pas mal. Donc, une fois que j'ai mon prénom, ce que je vais faire, c'est que je vais faire une rotation à 90 degrés. Je vais réduire la taille de mon prénom. Et là, j'aimerais bien que... Là, ça me paraît pas mal. Alors, si vous voulez vraiment que ce soit centré au milieu, tout ce que vous avez à faire, c'est sélectionner les deux, aligner, centrer horizontalement. Par contre, moi, je trouve ça quand même plus joli si mon L s'insère naturellement ici dans la tige. Après, c'est des questions de goût personnel. Si vous voulez vraiment que ce soit aligné, vous pouvez. Une fois que je suis contente avec mon placement, je vais faire un décalage de 0. Et donc, avec mon décalage sélectionné, je vais sélectionner ma tige. Donc, je maintiens la touche de la majuscule appuyée, je sélectionne ma tige et je fais associer, retirer. Donc là, on a l'impression qu'il ne s'est rien passé. Je vais avoir besoin d'accéder à contour, donc je vais faire associer, fusionner les calques pour avoir accès à mon contour et je vais enlever tout ce qu'il y a au milieu. Alors, ce qui est plus rapide, c'est que je vais faire tout masquer. Ça va me garder juste le bas et je vais juste réactiver le haut. Je ferme et là, vous voyez que vous avez votre prénom qui s'insère. Donc, vous sélectionnez les deux et vous faites associer, souder et vous avez votre prénom qui se fait naturellement dans votre tige. Ensuite, je veux que ça soit tout de la même couleur et je veux que ce soit associé avec ma rose au-dessus. Donc, je sélectionne les deux. J'aligne, je centre horizontalement et je fais associer, souder. Et donc là, j'ai une seule rose qui est faite de cette façon. Ce que j'aurais dû faire avant de souder, c'est de dupliquer ceci. Je vais sur dupliquer, associer, souder. Et là, je peux faire pareil avec celle-ci, où je peux
aligner, centrer horizontalement. Alors ça décale la tige, donc effectivement c'est pas terrible. Donc je vais faire à peu près là où je pense que c'est au milieu. Je sélectionne les deux et je fais associer, souder. Et là j'ai deux types de roses un petit peu différents. Pour la tige courbée, c'est exactement la même façon. J'écris mon prénom. J'ai pas mis de majuscule, vous n'êtes pas obligé. Je vais utiliser la fonction courbe et du coup, il faut que ça soit toujours un texte parce que je n'ai pas courbe sans le texte. Et là, je vais le tourner, je vais le réduire un petit peu. Et là, c'est moi qui manuellement vais un petit peu courber mon texte pour qu'il suive la courbe de la tige. Pareil, je le place dans la courbe. Je mets mon L pour qu'il arrive en haut. Ensuite, je vais faire mon décalage, donc toujours de 0, j'applique. Mon décalage est bien sélectionné. Je sélectionne ma tige en maintenant la touche de la majuscule appuyée et je vais faire associer, retirer, puis fusionner les calques pour avoir accès à contour. Et là, je vais tout masquer et je vais réactiver juste la tige du haut. Je sélectionne le tout et là, je peux faire souder. Et de la même façon, je peux avoir une rose d'une autre façon en soudant avec la rose. Si j'aurais dû le garder au début, mais je peux la reprendre rapidement. Celle-ci, donc je vais l'ajouter à la toile. Là, sur mes calques, je vais cacher le bas de la rose. Celle-ci, je vais la grossir un petit peu. C'est peut-être un petit peu gros. Donc là, vous voyez ce qui vous plaît. Je peux sélectionner les deux, associer, souder. Donc vous voyez, vous avez 3 fleurs un petit peu différentes avec des prénoms. Voilà, c'était un petit tuto rapide, j'espère que ça vous aura été utile. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les mettre dans les commentaires. Bonne création!